Praise the Lord. Ia tama. Toi whatalo whātu nei tai au. I le lofa whaasoa tātou tapa au le langi. I ia le lii. Mā lo le wholau manuia, mā lo le soifua maua. Ia, mā lo fo ile. Langi mā tawhi ma le langi mā. Whai tātou talo e amata i le whaasoa i le nei tai au. Ta mā lo whae. O le tupu o tupu. O le li lava oe. O le atua tua. Le o le liu oe o ana nafi. O le so. E o atu i le whaavavau. O le atua oe o le langi ma le lalo langi. Alanga atua mātou loto i la ufio. I le nganga e tumu i le whaafetai i le nei tae au. A wā ana lese anua oe. Mātou te le au lia le nei tae au fau. Whaafetai tele ta mā. Ia lea ua mātou. Mawale aso fau. Whaupopo i aso lo mātou ne yola. O le vi ingo o la ua fio. Ia fo i atu i ate oe. Ai tō maula wale whaatau wa ai tangata. Ia. O fo i le lao. Mawale tai au. Ia e whaso ai fo i. Ma tala noa ia ua fionga. Mātou iai whaatasi ma whanwhananga o lau upu. Ma le au kerisiano, ma le aingo le whaatua tua. Ia vi ia lau fio. Oi fo i le mautonu. Ia oi fo i le o iloa le nei o io si tangata o le whaatua tua. Po io se kerisiano ia au manoa, au ngā lau upu. Mātou tau whailangona whaatasi. Ma whana o lau a fio. Manu ia io mātou wala uma. Le ulu whafo ma le ulu whale le anga i ato ma le anga i mai. Whaati nongo le wala awina e vi ia i lau fio. Awalava tamane i tautala i le whamawalunga. Au fo i tautala i le maalosi ma le poto. Le tangata i a ane tameina. Ai ali siri le mamalu o lau o fio. Malou siri ese. E a fua mailo mātou o tua. Ia i mea uma mātou ti tautala i lau o fionga. Ia vi ia i lo swafa. Whaul whaafonga lo nu. Whau mailo tu mai pa ia le lo fio. Vai whamanuia tele ta mali whaafonga anga. Alo nu ui lau upu nei tai au. Vi ia oe ta maha. Amene ma amene. Yeah, praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Yeah, patalo fatu ma. O folo fatu i le. Anga le fasoa o le tai au. O le tatu tapa au i le langi. Ia o le tai au fo i le nei o le tai au. Ia o le aso lulu i Samoa nei. Aso se fulu ma le tolu le masina o me. Aso se fulu ma le tolu le nei o me. Ia e aso lulu. Ia le fo ua tau mawhai atua i tātou polo kalame. Si ufafonga o le atua. Ia i tai au te itasi le tau le itu lai lima. Ia po le itu lai lima. Ia anga i atua i le itu lai e ono. Vi ia tamaa. Ia le li. Ia o i lava o whaatasi mai le nei tai au. Ia whaafeilo i atu. O folo whatu i lo outou pa ia. Ma lo outou mamalu. Ia i le alofa whaasoa o tātou tapa au le langi. O ia lava o ia whaia mea sisiri mo i tātou. Ia o ia fwoi. Ia wafu aile. E rei maaftanga. Amen. Si ufafonga o le atua. Ne ngor tātou polo kalame. Ia vi ia le li. O le tātou tusi whai tau. Ia o le tusi a mareko. Tusi na mareko lona mata upu. Ia e se fulu. A lona fai upu e fast fulu ma le ono. Vi ia le li. Praise God. Whafta ia tama. Ia ua maua le awa noa tātou te whelo i fo. Praise God. Ia. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Ia. Ka whaka ko sound check. Ia ia le li. O le tusia mareko. O le tusia mareko. O mareko lona mata upu sfulu. Whapulane fast fumo le ono.
Ila tau fai tau atu. Ia, sau mo le fast food mo le ono whangata i le. Angata e whai upe lima suma le lua. Ai mana ia i o le afo. Whai upe fast suma le valu. Ia la e leo whai upe fast suma le ono. O le whai upu e fast food mo le valu. Ia, le la tau whai atu waile ni tai au. Ia tātou te iai whaatasi. Ia le li. O le praise God. Hallelujah. O le tala masani. Ia ua masani ai fo i tātou. Ia le la tau whai atu e. Ia nei fia au mātau o fie. Ia fia piki na mai. Whaasu malvalu. O na matua vavau atu lea o tangata e toa tele ia te ia. Ina ia whaano longo ia. A o ia wa atiri ai ona alanga. Le alo tā vitai. Ia e alo whamai atea. Amen. Ia le li. Praise God. Ua matua vavau e tangata. O le tala masani. O le tala o le afio atu po le ui atu o Yesu. I le nuku foi leo Jericho. Amen. Ia e whai mai luka. A wo atu Yesu Jericho. E whai mai maa reko. Wo toi titi a uma Jericho. O le ala o le a umar savalingo o tutonu Jericho. Ia le li. I leo tala no mai ia mata io ia Jericho. O ngā o Jericho. A o le ta ua o le tai aole nei. Malfe awol tala levi ia le li. Ole. Amen. Ia langona Yesu lau alanga. Amen. Amen. Ia langona Yesu lau alanga. Alanga ina ia langona mai Yesu lau leo. Praise God. Ano winga e te leitua inga alanga. E te leitua inga wala au. E te leitu a inga pole aritu a inga ai e iai lau wala au e le langona e le ali. E alana whai atu e le langona e le ali. E silafia uma e tamame uma. Na te silafia, na te whaikofia na langona lo leo pe musu musu. Pole aritu a inga leo e te tautala tala ai pe te fsota i atu ai. Pe te tala noa ai a tama. E silafia. Ai foi le tu a inga mea la amene. Ale ise fi naunga ia te oi. Ale ai lo loto i whaingo lau wala au. As e sila fia le leia e tama e te leo nau nau. Te leo pulu nau nau. O le upulu nan whaonga i le asauti na. Pulu nau nau. Amen. E leo pulu nau nau lo loto. You just calling the name of Jesus. Amen. But there's no boldness. E leo yese maa losi ya te oe. E te wala awai ina ia langona le leie Yesu lau siu fonga po lau leo. He a mua nao nei tae au. Amen. Ia langona Yesu lau wala au. Ia langona mai le langi o lau alanga. E pa ia le atua e o le mana. Amen. Ia langona e tamalo leo. O Yesu le ui mai le ala Jericho. Ala e nofo ai le tangata tau aso. Na te leiloa Yesu. Ai e oie leiloa e le silafia Yesu. Ai na ia langona. Ana ia langona le wala au le tangata tau aso. Amen. O fe au nao ni tai au. Ia langona mai e Yesu lo leo. O a ofo ia. Mai fe au le tai au. Amen. E te leto i ngā wala au. E te leto i kai peo le pa i le fine pona toto. E te leto i ngā pa i na pa i a Yesu. A iai lava le pa i o le fatua tua. Amen. But there was a touch of faith.
Ai la vale pai o le whaatotua. Na pai manu malo, pai malolo, pai whaolaina, pai filemu, pai saoloto. Amen. Pei fo ilao le vala au. E ile vala au e le langona, e ia ile vala au e langona. Le mafunga fo ila iai ai. Fasu ma le vala. Ona matua vavao atu wai lea, ona matua vavao atu wai lea o tangata, to atele ya te ia. Ila ia whaalolongo ia, au ia waatili iai ona alanga. Amen. Me ia le li. Despite le kele o mea ia e, poloka mai iai lona leo. Le tele o le tau mawhainga lea tau mawhai mai iai, tangata e tā ofia. A olona leo, waatili iai ona alanga. Ia la ngona Yesu. Ia la ngona e tamalo. Ua fia ngia ukakalo. Ua fia nia ufatonga. Ua fia nia utau mawhai atu i lea li. Is he listening? Amen. Hallelujah. Is Jesus hear your voice? Does he hear you? Na ia o ia la ngona ina lo si ufonga. Amen. O la ngona mai e Yesu lo si ufonga. Ya. Amen. Te la ngona fo ia ya uia. Ia le li. Tati wha maulalo fo ita i le li. O le mea e au whaafonga mai ta mao la ngona mai lo leo. I lo te talo atu i lea mea. I lo whaatonga atu i lea mata upu. I lo tau mawhai atu i lea mea ma lea mea. O ia la ngona mai e alo leo. Vi ia tama. Amen. Whaamanuina le sua fole ali. E mana o mia ia la ngona lo leo. O whafonga mani me le kupu. O lo tau mawhai atu pati mai o ia Yesu. But there are a lot of people. O lo o iai le tele o tangata. O lo poloka ina le alanga. Pere ngā leng whai aku ia la ngona mai e Yesu lo siufonga. Ia la ngona mai e Yesu lo leo. Nā ngai kele mea iai. Poloka ngalo leo. E te fia tatalo. E te fia alanga. Ale kele o meilo mawhau whau. Poloka ai oe ono la ngona whale tangata. Poloka ai tātou. Ono la ngona lava i te tonu mamana tuna tunga o le tangata lava ia. O manatu ane ai ia. E le la ngona mai e Yesu lo leo. O manatu ai ia. Whaangata i ilo leo mala unga alwenga lefa. Ai sila sila oi. Ai wa ai oi nei tangata. Amen. Ai wa ai oi a pati mai. E le i a vea le moto tangata o loo fetuleni. Mai ma vavao ia pati mai o ina ia whaano longo. Mafuanga e ta ofi ai. Toi to mana atu. Toi mafau fau. O mafau fau fau ia umana tu atu. O iei ni mea o tau mawhai e ta ofi lo uleo e alanga i lea li. Oka. Kele. Tele. O le vai vai. E ke le ngofu ai lunga. E fai si talo. Tau no o te me te alanga ai. Te me i tu pofa penei. Ala usu i lunga. Fai pon te talo fa masani whanau. E ala i te talo ma wala au atu i ata maina. Ia lo fangi alfe au mana ngā luengo. Le aso le ulufafo ma le ulufale. O onga. O faiva masani ai ona no pia i le aso. Ele ai. E a fuona le langona le ilota leo. O saualo ka vai vai. Amen. Toi mafaufapu a fuanga e mafuai. Mafaufapu ia uia. O a fuanga e a fuai. Ona le langona mai e Yesu lo ka leo. Ona le au la tavala au. Tele. Amen. Tele mafuanga. Ia fuai ona ia le langona mai. Talo fatu, ia, to fine, ia tinei, a rio tia tia.
Pi ia le li. Da tai mafuta mai. Ia lofa te le atu mo ema la inga li. O lea ke le mea ia ka ofi ai. E ke alua kulo i mea whaale nguu. Amen. E ke alua kulo i mea whaale nguu. E sau ke ia wangalo i fua lau te talo. Ta talo. E ke alua kulo wale se pidi o le vai. O le akipi le vai. Amen. Ke ia wa stress ai fua. Misi ai fua malau te talo. Ta talo. Wala au i le ali. Ia la ngona Yesu lo leo. Awa ke popole i ka ngaka ia ka ofia oe. Awa te popole i mea te le ia ta ofia. O whawhita uli o a ingo le vāno nofo. Le uso i le tua ngane. Uso i le uso. Tua whawhine le tua whawhine. Amen. Ke i aua pona tia i fua au vi inga. Te i aua pona tia i fua lau alanga. Te i aua whaima fuanga. E tau mia i fua louta ngata tāpu ai. Ma louta ngata wala au i lea li. Fe awal tai au nei. Ia langona. Ia langona Yesu lo leo. Amen. Praise the Lord. Mi ia tama. Ia langona mai ia tama o tātou leo. Rosi ufo. O lea savalia e Yesu. A le fi nau mai pati mai. E te iloa le ati le upu. E le langona Yesu. Wala au mua. Langa leva waka ngaka. Le koe whai mautus pa ia. Wa ati li ai o na alanga atu. Lono wingo le kele o mea mafa mai. Keep on calling the name of Jesus. Keep on praying. O mele quotation e masani no mata tu ai lunga Facebook. Te leo taimi. Te leo aso. One prayer changes everything. Tasi talo. Na te suia mea iti. Na te suia umanga mea uma. Hallelujah. Praise the Lord. Pati mayo. Le pupula mata ia kasi ngā mea. E le ava e afa fita uli o le tino. Amene. E le avea consequences o le olanga le nei ma mea tutupu le tino nei. Maafuanga e malolo ailo ufafonga. Ile alanga atu ia io. O le ata o le tau aso pati mayo. O le ata na o fita o me kupu o kako kingu. Fale fai ngā luenga. O le ekalesia. O le nuu. O le ainga. O le atu nuu. O faiva. Tau le la ngona mai ia Yesu tavala au. Amen. Ai alta e au nei mal fe au tala nei. Ia la ngona mai ia Yesu lo leo. Awani avea fita. Awani avea fangeta. Le aingo fato tua. O a ofo. Ba ya solente. Ya sa pa ya toi foi le sipo kala mesa tala no. Ko ipoloka lo mafau fa ilongo pesili lo mafau. I have faith in Jesus. I have faith in God. Pero me no fa longo atu ai. Ele avea foi ongi I take advantage inga ta mama lo fa ma oni malo na lofa. Ai alu o face consequences o me o la nga wenga. Pa me na te lo ai fa. But what a mighty God we serve. And what a loving Father we have. Watatou maua se ta malofa. Watatou maua se ta ngalelei. Watatou maua se ta fa ma oni le tau singo tatou. Ao a to malepo. O le mea na o fefeli jo tavita. Ana o alanga atu ma usa ili atu ya yo. O mea lai popole ai. O mea aua. Aua ke fikanga fa almafa. Fon mena na o maya. Au kuso. Aua te fikanga fa almafa ufauta maa. He still loves you. No matter what. Amen. Le mea ngai lo loko ngai yelo mafa ufau. Pekele umanga ofo ya interfere fuale ngoa Yesu le te au na yai. Amen. Ile mata upule la tala no ai. Amen. E yai pe o ia e tapena le awala. Amen. He will make a way when it seems to be no way.
Hallelujah. Keep on calling the name of Jesus. Te lelo ya oi. Awa umalo ainga. Mātou te alalanga. Mātou te vala au. Mātou te tau pe alo suafa Yesu. E le utuwa. Ma e le alu ese malo untu. Lo alanga atu ila uafio. Amen. Ia whamaluina suafa o leali. Pati mayo, Jericho. Ia le lawa e tau maua mautai aole. Pati mayo Jericho le nuku safa pena ona so loia ilalo le savalinga Israelu yona taimi taitainga alto ino Yosua I ia le ali. Le wotoyoso atu wa Yesu. Taimi o le misiona ma le taimi fo I o le aluenga tala. Ai alanga mai ai pati mayo. Amen. Amen. Ai mama ai fo ila yeri alanga pati mayo. Symbolic. It is the symbolic of praise and worship. O le ata manino le na. O le alanga pati mayo. O le ata manino le na. O le vi inga. Mawhainga taulanga. Pio le fe awol tai au ni. Fatala fatu ilo sunga le fai evangelia. Fatala fatu sunga ta mawhai fiao ya fiu. Fatai fatasi mai. O le ato le alanga pati mayo le tau mia e tangata. Amen. O le ata manino na o le vi inga. Langa o le nuulea. O Jericho. O le aka nga whaalia ina maka ukia o le atua e ala I le vi inga. Nga le alanga mairi pu. Sauta mai solo I la lolpa. Ma pe ngā umal pa pui pui o le kao finga e la uari. Ema le moto tangata e to tele na vavao ya pati mayo. Le ma whaia se me tasi. O na tau fia le nguto pati mayo. Le fe awal tae awal nei. Ia la ngona Yesu lo leo. Ia la ngona e tamalo leo. No matter what. Tusa po le afi tā ma whainga tā. Ia la ngona lau vi inga. Ale whai mai. Waka ofia ko le moko kangaka ma vavao ko le moko kangaka. Ai whai marika maaro. Mai tala tuspa ia. Wati ia yo na alanga le tamalo. Fia whafi tā uti. A mai oi. Tele whainga tā mwhita. Amen. Vi ia le ali. Ai le ma whai ia yo na tau fia le vi inga. Ia la ngona mai le langi lau vi inga. O le ata manino o le tau finga ka ngaka. O le ata manino o le tele o mea whaalawe lawe I lau vi inga. Ka mawhai ala ngona mai e Yesu lau leo. E leo le kasi o le vala ag. E leo le kasi o le vi inga. E leo le kasi o le whainga loku le masinga a koa. E leo le kasi o le loku afiafi le kolu masinga. Amen. Keep on calling the name of Jesus. Keep on praying. Amen. Sau leo ta mai ta talana o vai. Sau leo. Pi ia le li. Fiau tau muli nao ni tai au. Au e maua mai. Ta pena fu ni tai au lau ngā luenga. Ta pena yo faiva mau malava singa uma. E leo le kaua kulor whawhika auri ke awale ka uare suafa Yesu ke riso. Kaiminga ya kire inga lifi lunga lau vi inga. Lifi lunga lau alanga. Lifi lunga lau tangata. Talo ta wai malanga atu le suafa Yesu ke riso. Atalna. Ia la ngona mai e Yesu lau leo. Amen. Ia taman nei tu aso. Ia taman nei tai au. Ia mana ia fo ilani sivae ngana ia ina ile a. Le ta oto mai na. Amen. E futa ngaka e polo kangalo vi inga. E wai kanga kala tu te tau fia oe mai le olanga vivi ma le olanga tapua. Mai tele fo I mea a. Mai tele fo I mea. E me fain ka mia mai ai oe. Awa te au tilo fu tangata. Awa te mama ai fu tangata. Oe fu tangata le fai mau masani. Lo fa peanga o oe ke lo Yesu. Remember, the disciples are the followers of Jesus. So they are the only one that closest. La lata ya Yesu Keriso. So they think they are the only one know Jesus very well. Lato te loa mamlato mautinoa Yesu o lato te tai. Yesu o le lato
o le lako kama. Amen. E se foi ngā mea. Le se me te vao ia I fua tangata I le ave ia Yesu Keriso. Le se me la tātou te vao ia I fua. Pe whai ai tātou mapoloka o tau mawhainga tangata I le suafo Yesu Keriso. Eli aku le vai, whalawe Filistia. Eli aku le vai, whalawe Filistia. Eli aku le vai, whalawe Filistia. Amen. Awori whaiau e manganga whasalawei. Uri whaiau e manganga. Whaso e sa. Manganga fo ilele. Amen. E whapeke dominatinga mea uma I tonu o ngā luenga le li. Dominatinga le fina ngalo le li. Amen. Ave ese o lima ngai wha amau ilunga o tangata. Ave ese o lima ngai ka ofi ai tangata mai vi inga. Ave ese o langona wha tangata. Ave ese lo natura lea whapea o whatautonga I o mea I o Yesu e kaunga so ngaru. E se kanga ka sikanga ka masikanga ka e le isau I Yesu mo e malolo. He came for the sickness. Amen. E le isau Yesu mo lea. For the righteousness. He came for the sin. Amen. Vi ia le li. Awani I whaiai tātou ma tangata I tā ofia vi inga. Ko kele ka ngaka ka ofi vi inga I ai. Tō tele tangata lātou te vao ia vi inga o le ali. Ke ngalo whaptai a ta māli vai taulu nei. Oso ia. Sa whainkaanga la ngona se leo o se vi inga I tonu o me tātou te iai. We hardly hear, praise the Lord, hallelujah, thank you Jesus. Ia pole. Pafta Yesu, in Samoan language o. Taimi nei, bo fea ke ku ai, pe ke ku whainga loko le malo, pe ke ku ko kongo whalaputonga ka lesia, po fea la vale me ke ku ai. Amen. Ei masi se tau fia lo ufofonga malo utu ile ala ngatu ile ali. Whawhetai mo me ufaya. Malau ala ngatu o lau vi inga. Wao Samoa umanino Samoa. Pai mai wa. Wanofo olo wanofo papa. Le tala le lei. To se mea ala ngai le vi inga ile ka fia oi. E oi me ke kele le al malo pe te tuai. Ai alanga masi ilo wa au ya Yehova. Te au tai au nei. Ia la ngona mai e Yesu lo leo. Amen. E kele ko inga wala au. E kere ko inga leo, ai e le langona mai. Amen. E mawhau le nei, oe me se fo yoa. O fiangi mai whae e yo lima I kongolo a inga I le malolo. O fiangi mai whae e yo tātou lima. O fiangi mana o ngai whetuleni mai tangata tātou te talo ai e le manuia. Try to let Jesus hear your voice. Ia langona mai e ke risolo leo. Ia la ngona mai e tamao tātou leo. O le ato Jericho. Amen. O le ai. Ma le nuu na whaapenao. Na whaapenao na solo vi. O kau maua mai. Jericho le pase kwa Yesu le ngofo fwai ko ingo paki mai. Jericho. Amen. O Jericho. Le ai lea. O le ai na solo ia. O le ai na solo ia I le vi inga. Peifu ila le aka lea. Amen. Sa le mawhai e olo na tau fia le vi inga. Sa le mawhai. Amen. E le mapue pu e ma le mawalunga. A tau fia. Le alanga Israel. Amen. Whapena e whapena to ino pati mayu. Ia, vi ia le li. La semana onga o loto. Ia la ngona Yesu lo si ufonga ni tai au. Amen. Vi ia le li. Praise God. Ia, manu maloa ia. Israelu mai di taua. Safia ngai mai la tau sono Jericho. Ono le vi inga. Ave ia tama. E lei mawhai e ngei whanawhana ua tutu mai lunga. E ngei ka ngaka malolosi. Ma le au tau o le olo e si o mia e no fu olo le nuu. Na malepe le vi inga. Ia la ngona I tamalo leo. Vi ia le li. Fautuanga po I mo I la tau o ngā lulue.
Fai mai lātou te iloa Yesu, amene. Ai kau solo mua ia lākou le kai ingo ka ngaka ia Yesu. Ia le wai whaafonga ia. Sa le mawhai ele au so. Ma le moto tangata na mabao atu pati mai o. Na langona Yesu lo na leo. Saula ia. Ia ki Yesu la me ke mga o. E fai mai o ia fia pupula o nei mata. Fia va ayo ka maka. Amene. Amen. Praise God. Vi ia le li. En fai yanka ko fai vi inga. Ai le ipupula le ilau sila mala uba ai. Amen. E leo atotoa. Mai ko inga fo inga le mai fia au. E le ikai yaka ko ako. Pe kau ke fai kau wal kene se kau whaalinga. E leo complete tai. Mea lai ngalue mai ta mai ngalue ngal whaatua ina ia e ola ai. De ia wha malo siam wha mausali. Ma wa ai tātou. I ngalue ngole whaatua. E loi pati mai o wala au Yesu. Ala iai mea lai kupu. Amen. Ala mea lai tupu. Po loka lana wa ai. Pai mai fe awal tala leina. Fasoa il ta mai ala fa ele kopa ili areto le ola nafi. Come as you are. Saufa pena. Saufa pena. Sau tawaso. Alanga tawaso mai mea nei te iai. Amen. Alanga pipili mai mea nei te iai. Alanga longo noa mai mea nei te iai. Alanga amen. Ia langona Yesu lo leo. Ia langona tamao tatou leo. Vi ia tamal ni tai au. Fe au nao tala le lei. Fa soa na mo oe ma le a ingo ke iso i nei tuaso. Uiane Yesu pati mai. I tono o Yeriko. O iai pati mai o tangata i le mava ai. Aolana ngā lue ngai fai o le whaatonga mo mea mana. Mea mana. O le aisi. I mea ka ngaka e fai maa ia. Amen. Ia vi ia le ali. Tatou aisi sa o le suafo Yesu. O ngā ar suafa mai kia ilo i paki mai o lea mea fai. Uli muri atu loa. Ma ua tele tangata ua vivi i atu le suafo Yesu ke riso. Ina ua wha malolo ina Yesu. Ia langona Yesu lo leo. Ili nei tai au maso umolo. Wola. Whapia ifo iau iatea. Ia langona Yesu lo leo. Amen. Ia langona lau whatonga. Ia langona uvi inga. Ia langona utalo-talonga. Ia langona mai lau wala au watu iate ia. Ile aso male aso. Ile tai au auli afi. Maso umole ola. Ona whamanuia leo tama. Amen. Whamanuia tama samaringo le aso. Amatalio whaiva matiute. Nopia ia ile urufafo ma le urufare. Talo ina e whamanuia atu tamai lo loto. Angali atu tamai ala ilana upu. Ia tātou whaalongo ai. E le na wa. Ia fo e fotua i mai. Ia to ole ne yaso. Amen. I so o se alata. I so o se vaengo le upenga te whailangi. Ia e tutu atu pea tutu lima. Le vaioli avaa. E whaamanuia i lo loto. Ia le atua. Ia whaafta iatu ni sunga whaatonu. Mai preta. Ia mare. Pulenga le tātou Global Kingdom TV. Ia mole avaloa e whaasoa ili si ufonga le atua. Ile nei tai au manuia. Ta maa matango fielo upu. Ia e la ngona mai o matou leo. Amen. We can call you. We can reach out. But you can't hear us. Amen. But this morning we come to you and we hear your word. We have heard your word this morning. Amen. May you hear us, O Lord. Ia e la ngona mai ta mawha mole mole. La mātou wala au. Ma la mātou te talo. Haftai tele i lau upu. Talo i lau fio i lau watu i lungo lau penga te whailangi. Ma la mātou whanongo. Longo ma la whafonga uta ngata pa ia. Ia au ngā mo i mātou. E leo wala au uma. E te whafonga ia. Au le wala au e whaia mai le loto whatua tu e peo ne whaiatu ia pati mai. O lou whatua tu a wai o lai. Mala au lea mātou te mōmia. Ia e la ngona mai o mātou leo. Mō lātou si ufonga. Anga leile ulfafo ma le ulfale o lu o lo a inga.
le sia le ngata I leo le atu nuu. Anga le tama. Sau le ea le sami le lau le. Vani morimo sa moi le mana le toto Yesu. Ke viso malu tia lo mātou. Lo fangia sa moa. Le ao le malo le masiof. Sui al fono sui te ofia le ngata I lea. Pāle mia marka peneta. Pāpea foi te male pāle mene o sa moa. Te nane foi le ia le. No fo fam sin sili ma lato. Aingo fam sin. Mato mala au. Au lunga mtanga albenga pisnisi mala mami. Au fa malolonga I mauta ngase ale ngata foi le te maa. Le ola fuata ina. Le ola toe fuata ina I tonu. O le to ese. Dan malala ngali atu lau. Bala au ta mai le nei tai au. Mato baba ia tu le tele o le taifa na o suinga te tele wa e fitarai lava au o mai na aso ale fa pupuina ele fa ola ina seisi o mato. Anga leila au fi. Tau o fi fe ngai malo sa. Moa male la langi atoa. Ia I le tele o nisi o fuafuanga o fa pena ona le fa tau nu ino no le suau. Ia male tele o tau e fa longo atoa. Bala au ia malutia pele atu nu o sa moa mātou tofina ia mai au ia mātou lima ma mātou te talo atu ai maole I la ua fio. Whamalu ia sa moa whamalu. O leile ulfafo malu ulfale o ainga. Whaiva o ne yaso ia awa I la ua fio e au li tia polo kalame fufu. Ngai nā tia le tangata e whatamoa. Alofa mai. Alofa ngia le alu o lau sa mali le ne yaso I so o si totoo. Ia alumale mana alumale afi. Au ngai na male poto lau upu. Ai siri lo mātou wha mawala la lo matau tarangia. Mau mātou wha soa ai. Mātou tau whailangona ai. Ai awa lo mātou wha mawalunga ma lo mātou wha sausiri. I lo mātou iloa maleanga baa. Ane te maina le tangata. Ali le mamalu sisi lo lau. No whangia le Klopo Kingdom sunga ya maiki male taita inga. Anga le au ba ole ne yaso. Wha soa. Ia wha pena ole wha malu ia mai lau fio. Ia wha mangalo se uposasi masala ilu mo lau fio. Mangalo mai. Paftai tele ta mai mea matango fie si sili male au le leiwa e whaia. Toe fo I umatu ia te oe lo lava vi inga. Whatau ba al tangata. Vi ia o ta mane se ia oe le whama bau lava. Amene. Ma amene. Praise God. Ia, vi ia ta ma. Vi ia le li. Asoa le nao le li tai au. Ta peno whaiva, ta peno wala uina. Amen. Ia la ngona Iova, ia la ngona Yesu, ia la ngona tamalo ta o lo si fonga mo tātou leo. Ia ala li whatonga, vivi inga, mawhainga tauranga, e vi ia I oia. Tu mau ia te ia le vi inga, le whatau wā, ali tangata e tau talatu, ia I perfile mua le li. Ia lofa te le atu mo outou uma wha. Tai talo mai mo sio mātou ainga, ia mai se foi o le nofa atu le tu o le kelope, ia msamone, wha tai tele whai talo. Ia le li va mo le foi ta mal ta mai a fiu mal por kala me so ai mai se la ingo le fatu tu e lungo le Klopo Kingdom na le li fa so foi le vi inga ia ta ma. God bless you all. Amen.